Þjóðkirkjuleikur Armageddon. Langar þig í pítsaveislur, geisladiska, bíómiða, tölvuleiki eða jafnvel glænýjan iPhone? Eina sem þú þarft að gera er að skrá þig úr Þjóðkirkjunni og senda okkur staðfestingu á armageddon@x977 og við getum leyst þig út með glæsilegum vinningum. Hver er ekki tilbúin að selja sál sína fyrir úrval af glæsilegum vinningum? Armageddon, við erum ekki kristin þjóð.